El Silbón se convirtió en un espectro de los llanos, cuyo silbido tétrico resonaba en la noche. Su figura delgada, vestida con harapos y un sombrero desmesurado, recorría los llanos cargando consigo el peso de sus horrendos crímenes. En la vastedad de los llanos venezolanos, donde la oscuridad se adueña de la noche y los misterios acechan entre las sombras, surge la leyenda del Silbón. Su historia, tejida en la tradición oral de la región de Guanarito, estado portuguesa, es un relato de horror que se ha transmitido de generación en generación. En vida, el Silbón fue un joven terco, malcriado y consentido. Su devoción por el alcohol y sus exigencias desmedidas lo ganaron el apodo que llevaría más allá de la muerte: el Silbón, por su habilidad sobresaliente para silbar. Pero su historia tomó un giro macabro en una noche fatídica. En un acceso de furia, el joven exigió asaduras de ciervo para su cena y, al no encontrarlas, desató su ira en una borrachera descontrolada. Su padre, después de un intento fallido de caza, se cruzó en su camino y trató de explicar la situación. Ignorando razones, el Silbón, impulsado por la furia y la embriaguez, perpetró un acto atroz. Golpeó brutalmente a su propio padre y con el arma de caza de éste le arrebató la vida. Sin remordimientos, extrajo las entrañas de su progenitor y las llevó a su hogar. El castigo por tal atrocidad fue despiadado. Atado a un poste en medio del campo, el Silbón sintió en su espalda la violencia de latigazos despiadados. Sus heridas fueron lavadas con agua ardiente y sábila, pero su tormento no terminó ahí. Fue liberado junto a 2 perros hambrientos y rabiosos, conocidos como perros tareco, para perseguirlo hasta el fin de los tiempos. Su abuelo, antes de liberarlo, lo condenó a cargar los huesos de su padre en un saco por toda la eternidad. Maldito y errante, el Silbón se convirtió en un espectro de los llanos, cuyo silbido tétrico resonaba en la noche. Su figura delgada, vestida con harapos y un sombrero desmesurado, recorría los llanos cargando consigo el peso de sus horrendos crímenes. Los lugareños cuentan que el Silbón emite un silbido espeluznante, todas las notas musicales que cortan la tranquilidad de la noche. Su presencia se delata por el sonido, pero la verdadera amenaza se presenta cuando el silbido suena lejos. En esos momentos, los viajeros solitarios deben temer, porque el Silbón está cerca, buscando a aquellos que han caído en el mismo vicio que él, la embriaguez y la lujuria. El monstruo de los llanos, como algunos le llaman, no muestra piedad. Acecha y persigue a personas mujeriegas y borrachas, bebiendo su sangre alcoholizada directamente de sus ombligos. Se sienta frente a las casas, contando los huesos de su saco, y aquellos que no lo escuchan sufrirán las consecuencias al día siguiente, cuando la muerte toque sus puertas. El Silbón, con sus 6 metros de altura, se erige como una figura aterradora que deambula entre los árboles y por los llanos. Su sombrío silbido, similar a la melodía del do, re, mi, fa, sol, la, si, do, resuena en un eco fantasmal que hiela la sangre de aquellos que lo escuchan. Para protegerse, los lugareños llevan consigo látigos, ají picante o incluso perros domésticos, elementos que ahuyentan al temible espectro. Pero la mejor defensa es evitar caer en los mismos vicios que llevaron al Silbón a su condena: no ser mujeriego ni ir borracho por los llanos venezolanos durante la noche. Así, el Silbón, acompañado por los perros tarecos, continúa su eterno peregrinaje, desatando muerte y desgracia en su camino hasta el fin de los tiempos. En los llanos, su leyenda persiste como una advertencia macabra, recordándole a todos que los pecados del pasado pueden perseguirnos más allá de la muerte. Hace siglos, en un pequeño poblado envuelto en el misterio, vivía una mujer llamada Isabel. Su belleza, comparable solo a la luz de la luna, atraía las miradas y deseos de aquellos que se cruzaban en su camino. Sin embargo, el corazón de Isabel estaba atrapado en las sombras de un amor prohibido con un hombre casado.
Los encuentros clandestinos entre Isabel y su amante eran como fuego ardiente que consumía sus almas, pero también sembraba las semillas de la traición. La esposa despechada, enterada de la infidelidad, juró venganza. En su ira descontrolada, buscó a las entidades más oscuras de la magia negra y celó un pacto con fuerzas siniestras para convertirse en la Sayona, la cazadora de almas infieles. Una noche, cuando la luna tejía sombras en el horizonte, Isabel y su amante se encontraron en el epicentro de su propio engaño. La Sayona emergió de las tinieblas, su figura envuelta en un vestido negro que absorbía la luz y reflejaba el lamento de almas condenadas. Con ojos que destilaban condena, se materializó ante ellos. Un grito desgarrador rompió el silencio de la noche mientras la Sayona, con manos frías como la muerte, atrapaba a los amantes en un abrazo mortal. El viento llevaba consigo susurros de remordimientos y lamentos, una sinfonía de desesperación que resonaba en la noche eterna. Con un gesto de su mano, la Sayona abrió un portal hacia un reino sombrío donde el tiempo se estiraba como un dolor interminable. Las almas de Isabel y su amante fueron arrastradas hacia este abismo, donde la traición se perpetuaba en una danza eterna de agonía. Desde aquella noche, la Sayona deambula por los llanos, su presencia anunciada por el lamento de almas atrapadas en el eco del viento nocturno. Se aparece en los sueños de aquellos que caminan por los senderos oscuros de la traición, susurra nombres en la brisa y deja una estela de desesperación en su paso. Los lugareños cuentan que, en la encrucijada entre el deseo y la traición, se puede sentir el aliento helado de la Sayona en el cuello. Su figura espectral se materializa, su rostro marcado por la eternidad, recordando que la traición no queda impune. Las noches en las que la luna se oculta y el viento murmura secretos, la Sayona continúa su búsqueda interminable, atrapando almas en su red de dolor. Su leyenda persiste como una advertencia escalofriante. En los llanos venezolanos, los amores prohibidos pueden desencadenar la ira de la Sayona, la sombra del remordimiento eterno, donde la venganza se entrelaza con la eternidad. La leyenda del chupacabras. En la densa oscuridad de las noches latinoamericanas, una maldición ancestral se desliza entre las sombras, llevando consigo la leyenda del chupacabras. Adéntrate con nosotros en un abismo de horror más oscuro y aterrador, donde la criatura ha trascendido las fronteras de la mitología para cobrar vida en la realidad más siniestra. Hace siglos, cuando las primeras tribus indígenas poblaron estas tierras, nació el chupacabras de una oscuridad primordial. No era solo una criatura mitad reptil, mitad alienígena. Era el resultado de una maldición olvidada que se deslizó sigilosa en la historia. Las historias transmitidas de generación en generación se vuelven más macabras. El chupacabras no solo busca alimentarse de la sangre de animales, ansía la esencia vital, la chispa misma que hace palpitar el corazón en los pechos de aquellos que osan cruzar su sendero. En las noches desgarradoras, granjeros se convierten en testigos de la agonía. Animales jalados sin vida, sus cuerpos desangrados no solo hablan de un simple ataque, sino de un encuentro con el mismísimo abismo. La vida arrancada no solo de las venas, sino de la mismísima existencia. La silueta del chupacabras, antes solo una sombra, cobra forma en las noches más lúgubres. Sus ojos centelleantes no solo reflejan la malicia, sino la conexión con fuerzas más allá de nuestro entendimiento. La pesadilla se encarna, y su presencia no se limita a las sombras, sino que se arrastra en los recovecos más oscuros de la mente humana. La criatura elige las noches en las que la luna se esconde, cuando el umbral entre el mundo de los vivos y el de los muertos se desvanece. Se desliza entre las sombras, invisible y omnipresente. Su presencia es más que física. Es un eco de tormentos milenarios que resuena en los rincones más recónditos de las almas. Los rituales de sangre se tornan más oscuros. No solo se alimenta de la carne de los animales, sino que participa en ceremonias macabras, donde las almas sacrificadas
se convierten en monedas de cambio en un mercado infernal. Se dice que su risa siniestra resuena en los vientos, una sinfonía macabra que marca el final de toda esperanza. Aunque los relatos se desvanecen en la penumbra de la incertidumbre, los expertos paranormales se aventuran en las zonas afectadas. Pero a medida que profundizan, descubren que el chupacabras no es solo una entidad, es la personificación de la condena, un espectro que ha cruzado la frontera entre la vida y la muerte. El chupacabras, lejos de ser solo una leyenda, se revela como un reflejo de un abismo insondable. La oscuridad en sus ojos no es solo la ausencia de luz, es la manifestación de nuestros temores más primordiales, una puerta entreabierta hacia el abismo de lo desconocido.